Pak Dino, pemilik kebun jambu, mencari orang yang dapat membantunya memanen jambu. Bona, Ola, dan Kakak datang membantu Pak Dino memetik jambu. Di sini banyak yang sudah matang. Bona pun mulai memetik jambu. Sementara itu, Ola memasukkannya ke dalam keranjang. Lama-lama, Ola bosan dan mengantuk. Ia duduk bersandar di pohon. Sementara, Bona dan Kakak terus memetik jambu. Karena kesal melihat Ola, Bona menggoyangkan pohon jambu agar semua buahnya jatuh. Ola terkejut karena tertimpa jambu. Ola, mengapa kamu tega pada kami? Kamu malah tidur. Ola, sekarang kamu kumpulkan jambu-jambu ini sendiri. Maaf, Bona. Maaf, Kakak. Aku memang salah. Baiklah, sekarang kita bawa ke Pak Dino yuk. Ketiga sahabat itu pun menemui Pak Dino. Terima kasih, Bona, Ola, dan Kakak. Ini hadiah untuk kalian. Wah, betapa senangnya mereka mendapat es krim dan kue yang lezat. Bona dan Ola hendak melukis di taman kota. Kakak juga ikut menemani. Tiba-tiba mereka bertemu Bu Nik-Nik. Aduh, tolonglah saya. Willy, anak saya hilang. Sudah berjam-jam saya mencari, tapi belum ketemu juga, katanya. Kak, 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 tenang Bu, kami akan mencarinya, kata Kakak. Mereka bertiga segera mencari Willy di taman itu. Tiba-tiba kepala Ola terkena lemparan jambu air. Ketika Kakak terbang ke atas pohon itu, ia melihat seseorang di antara dedaunan pohon jambu yang lebat. Willy ada di atas, bisiknya pada Bona dan Ola. Kalau begitu, kita beri dia kejutan, usul Bona. Siap, kata Ola. Tolong, ada ular, teriak Willy ketakutan. Ola tersenyum melihat belalai Bona yang sudah diwarnai seperti ular. Itu bukan ular, bujuk Ola. Kak, kak, kak. Makanya kamu jangan sembunyi di pohon. Kasihan, ibu mencarimu, kata Kakak. Lihat, ini kan belalai Bona, kata Ola. Setelah mengamati ular Bona, Willy tak takut lagi. Mereka berempat lalu menghampiri Bu Nik-Nik yang masih sibuk mencari Willy. Willy, akhirnya. Tolong, ular, seru Bu Nik-Nik. Bukan Bu, ini belalai Bona, kata Willy. Aduh, kukira ular sungguhan. Terima kasih banyak Bona, Ola, dan Kakak, ujar Bu Nik-Nik lega. Mombi, sahabat kita. Bersama Mombi, ibu dan anak semakin akrab.